Kweziphambili ngalenhlwa inkulu baphathisi yaseGauteng inike ingxelo yokuqala ngonobangela woqhushumbo kwisitalato iBree eGauteng olwenzeke phezolo. Liphinde labuyela enkundleni idabi lobunkokheli lwenkonzo yakwaShembe. Kwezemidlalo amazwe asindleke ngokubambisana indebe yehlabathi kumanina kwibhola ekhatywayo iNew Zealand neAustralia aliqale iphulo lawo letumente ngempumelelo. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDTT singaphosanga maseko masigawuleso arhuqa. Enika ingxelo kumajelo endaba ngalemva kwemini ngoqhushumbo lunyikimise umhlaba kwisitalato iBree emalanga phezolo. Inkulu baphathisi yaseGauteng umnumzana Panyaza Lisufi inika ingxelo yokuqala ngesekabani ngumntu omnye osutywe kukufa nangabantu abonzakeleyo kwesi sithwakumbe. Uthi babini abakwimeko emaxongo isibhedlele. Inkulu baphathiswa iqale ngokuthoba izibilini ngengxelo zolunye uqhushumbo olubikwe eBram Fischer kwabhubha umntu omnye. We want to remove one fear immediately. Around 2 o'clock, we got another call that there was an explosion in Bram Fischer where one person died and another person got injured. Upon deep investigations by the police, we established that it was a private house and the explosion emanated from a heater. Kuqhushumbo lwakwisitalato iBree umnumzana Lisufi uqinisekise kuba mnye umntu osutywe kukufa. The number of fatalities still remain at 1. It's only one person. Uthi ukhe wazipha ithuba lokutyelela abo bonzakeleyo esibhedlele bebonke abafumene monzakalo bayi-48 babini abakwimeko emaxongo. I had opportunity to visit the hospital today. And I met 4 of those that are still in hospital at Charlotte Maxeke. There were 2 that were in critical conditions. And the figure is still 48 as reported, the overall people that were injured. Kwingxelo yamazibulo kuhaneleka uqhushumbo lweebhokisi zerhasi ngaphantsi komhlaba njengesizekapani logama uphando lusaqhuba. The Department of Labor indicates what has happened here. It's similar to what has happened at Yeoville, what is known as Telkom Towers. On the basis of that, there were 3, they call them junction boxes. The explosion came through those 3 manholes. Inkulu baphathiswa ilebele ngelithi bangaqinisekisa kuba bafunyaniswe bonke abanini izithuthi ezichaphazelekileyo kuqhushumbo ze izithuthi zabo zadityaniswa nabo. Iqela letyaleki yakwaShembe laphumelela kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini ukulawula lecawe ngo-2016 liphinde labuyela enkundleni kweli tyeli lifuna imvume yokulawula undlunkulu waletyalike eNanda kumantla eTheku nongaphantsi kweqela elilawulwa nguNkosi uMduduzi Shembe wecala laseBudleni. Le nkokeli yaseBudleni ityhola ngokudelela umyalelo wenkundla ngokungafuni ukuphuma kundlunkulu. Ngemumva ukukhothama kwenkosi uVimbeni Shembe, umfowabo inkosi uVela Shembe nendodana yakhe inkosi uMduduzi Shembe babandakanyeka empini yasenkantolo yokuphatha ibandla. Inkantolo enkulu yaseThekwini yanquma ngonyaka u-2016 ukuthi inkosi uVimbeni yona eyayiqoka inkosi uVela, yena owaqoka inkosi uPhinda. Abasethembezindla abaholwa inkosi uPhinda bathi ngale kwalesinqumo senkantolo inkosi uMduduzi ugoloza nokubuyisela ubuholi kubona. Ebuhleni ikhona kuyinhloko yamathempelo onke emhlabeni nezinto zakhona kodinga ukuthi sibuyele khona kuwo wonke lawo mathempele la kunezinto zebandla khona ithempeli likhona nezinto zakhona. Abasebuhleni sebeyavuma ukuthi inkosi uVela uyena owakhethwa ngokusemthethweni ukuba abe inkosi yebandla. Kodwa ke bakholelwa ukuthi leso sinqumo senkantolo asasebenzi njengoba akhothama engakaphothula amalungiselelo akhe okubekwa ehlalweni. Njengoba bona ngo-2018 bethi bayiqokela unyazi nakuba olunye uhlangothi luthi lwalungekho kuleso sigungu. Inkosi unyazi lwezulu alibambile
lento ekuthiwa actor alibambile isikhundla sobuholi lihleze esihlalweni sobukhosi inkosi yamaNazaretha uye uphethe ibandla la ebuhleni Nazareth Baptist Church ebuhleni uma ehlezi lapho uhleli ngokusemthethweni akho umthetho esuphulile. Isinqumo senkantolo ngalolu daba sigodliwe. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Uphumlani Tyhala ngumlawulo ophezulu ojongene nokukhutshwa kweelayisenisi zotywala kwibhodi yotywala eMpuma Koloni unika ubungqina kuzengezenga lwetyala lokuthengiselwa kwabantwana abaselula utywala kwindawo yentselo iNyobeni eMonti. Ngabantwana abangama-21 abasweleka kule ndawo yentselo kuJuni wonyaka ophelileyo. Uphumlani Tyhala nophuma kwibhodi ejongene nentengiso yotywala ephondweni wazise le nkundla ukuba abanini bendawo yentselo yaseNyobeni batyeshela umthetho eLiquor Act. Ukwagxininise ukuba uVuyokazi Ndevu nebhaliswe ngegama lakhe ilayisenisi unoxanduva lento yonke yenzeka kwindawo yentselo noba akekho yena ubuqu. Ukanti umasipala ombaxa eBuffalo City ukhuphele impepha esisibini nalapho besaziswa khona ukuba unenjongo zokudiliza isakhiwo sentselo kuba sakhiwe ngokungekho mthethweni. Abazali bamaxhoba abavumelani nelinyathelo. Sizawudinga ubungqina obuthile phangaphakathi kwesasakhiwo xa besichitha ngoku ithetha ukuthi loo nto babulala ubungqina which is bafuna ukwenza ke ngoku lena icase ingabi nabuzaza. So thina ke singaba bazali sihleli singathembanga kakade into edibene norhulumente kuyo le case. Sona esisibini sale ndawo sithi siyaleqwa ngelinyathelo. Khondo iphucukileyo it's just nothing. So I will deal with it after the case. They can continue. Then I will deal with them later. Elityala limisule umhla we-23 kunyanga ka-August. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Amagqwetha abamangalelwa kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiwa athi uZandile Khumalo akazange achaze ngokucacileyo ubuso bomtyholo wesibini uBongani Ntanzi kuzona ziphina ingxelo wathi wazibeka emapoliseni. Inkundla ephakamileyo yasePitoli kwafe ukuba uLeslie Ncatshe ubengummelwane wakwaKhumalo nebekuluhlu lwamangqina ubhubhe kwiveki ezibini ezidlulileyo. Unike ubungqina uZandile Khumalo bokuba babezintshintsha ngotywala ngobusuku bokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Emva koko waphekwe sophulwa kuzanywa ukuqondisiswa ukuba wayekwesiphi isimo. On a scale of 1 to 10, where will you put your state of intoxication or inebriation? Kokuqala ngifuna ukwazi ukuthi angifiki notshwala. So amakhina amabili amathathu awenzi lutho. Ngingadakiwe. Ukhumalo ukwahlohlwe nangemibuzo yokuba kutheni ngazange amchaze ngaphambili umtyholo ngunombolo 2 ubude umzimba kaNtanzi nobuso bakhe kuzona ziphina ingxelo owayezixele emapoliseni kodwa wakwenza oko ngethuba enikela ubungqina enkundleni. In all the statements, if I remind you, and we can go back to that, you've never ever to the police from the 27th of October 2017 until the 18th when you made your last statement, you made 3 statements to the police. You've never ever given them the facial features of the person that you say was the second suspect. Okokuqala statement njengoba sengishilo statement sokuqala esasenza wengaphansi kokuthuka nakho konke lokho but esesibili i-additional statement kwakuyimbuzo uphendula umbuzo so if lo mbuzo awufikanga kumina bengeza ukuphendula kodwa ekubeni walathi indoda eyiyo. uRamosipile uthi abo abameleyo umtyholo wokuqala nowesibini babethwa ukuze bade bavume. Sikwamkela kwakhona mbukele ekhaya kwezindaba sikuphathele zona sikwikomkhulu le-SABC yakuLand Park eGauteng. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Inqaku eliphambili ngale nto sithe enika ingxelo kumajelo endaba ngalemva kwemini ngoqhushumbo olunyikimise umhlaba kwisitalato iBree emalanga izolo. Ikolubapha luseseGauteng kumnumzana Phanyaza Lesufi inika ingxelo yokuqala ngesisekabani ngomntu omnye osutywe kukufa nangabantu abonzakeleyo kwesi sithwakumbe.
Uluntu olungevayo eMpumalanga lamkele umthetho otyikityiweyo wolwimi lokuthetha ngezandla ngethemba lokuba elinqanaba liza kwenza lula unxibelelwano. Isikolo esikhuthaza uquko nesithi samkele abafundi abangevayo kulapho abafundi abali-17 ababehleliswe egumbini lemviwo zematriki kunyaka ophelileyo ze bonke abaphumelela kwathi kwatyholwa ukusilelwa kwabafundisi-ntsapho njengonobangela woko. Izolo njengoba uRamaphosa ekwazile ukuthi asayine avume ukuthi i-sign language ise-official ngizizwa ngijabule kakhulu. Kuqononondiswe ukuba aqabadule urhulumente kwiinkqubo zokukhuthaza ulwimi lokuthetha ngezandla ukuze lube semanqwanqweni njengezinye iilwimi zeli. KwaseMpumalanga eLidenburg isikolo soqeqesho olukhethekileyo i-Estralita oko sasivalwe mba emva kwezikhalazo zabasebenzi zokungabhatalwa iiyure ezongezelekileyo nezityholo zorhwaphilizo ezaziphoswe kwinqununu. Abasebenzi nabazali batyhola isebe lezemfundo laseMpumalanga ngokungabi namqolo wokuqingqa le nquleqhu. Esi sikolo sinabafundi abangama-208 abaneengxaki zengqiqo ukanti ababehlala ehostele abali-140 bakhutshiwe. We know that these children are not coping. We've heard now that one of them have been raped. Isebe lezemfundo liphefumle ngelithi lwenziwe uhlolo noxa likhabe ngawomane ukunikeza ingxelo. Kananjalo urhulumente waseFreystata kumele aqale ukongeza inani lengqesho labo bangevayo ngendlebe kumasebe wephondo. Oku kudluliswe nguAlicia Mafokeng oyinxalenye yabangevayo ngenxa yemfuzo nonontlalo-ntle onceda abangevayo kwiqumrhu iDeaf SA. Uthi beluluntu olungevayo baziva bebekelwe bucala ngurhulumente nanjengoko bengathathelwa ngqalelo kumathuba amaninzi nkquna kwimicimbi yogqithiso lweenkonzo. Uthi ngamantsintsi ukuba bancedakale nanjengoko isebe lophuhliso lwezentlalo lunabasebenzi abangakwaziyo ukuyiqonda imbilini yabo xa beyibika ngolwimi lokuthetha ngezandla. Ukuqukwa kolwimi lokuthetha ngezandla njengolwimi lwe-12 olusesikweni eMzantsi Afrika kudadise iintliziyo zabaninzi encindini yobusi bevakalisa ithemba lokuba esiqalo sokuqaqambisa olu lwimi njengeqhayiya nentlonipho yesidima yabo bangevayo. Iindaba ezimnandi kubathengi abathe gabe ematyaleni zezokuba akukho nguqu kwimali ezavenga abayibhatala ngenyanga. Ukusemva kokuba ibhanki enguvimba ingenzanga nguqu kwi-repo rate njengoko isemi kwi-8.25%. Izinga lenzala ibhanki elizibiza abathengi limi kwi-11.75%. Osoqoqosho bathi abemi beli bangalindela ukwehla kwizinga lenzala yemalimboleko ekuzeni kuphela konyaka ozayo. Yenzi kumasipala eMangaung iziphumelele zona iwazi bekhutshiswana ngazo kunyulo lovalo sikhewu emva kokugxothwa koceba abavota namaqela aphikisayo xa kwakuzonyulwa usodolophu nombhexeshi weBhunga. Kusenjalo iDemocratic Alliance iphumelele iwadi ezimbini kunyulo lovalo sikhewu eGeorgia Ntshona Koloni ngelixa yesithathu iphunyelelwe iPatriotic Alliance. Noxa i-ANC iziqokelele zonke izihlalo kumasipala uMbaxa waseMangaung kunyulo lovalo sikhewu, kodwa inkxaso yayo ibonakalise kwexa. Umasipala uMbaxa waseMangaung uthwaxwa ziindzingo zezimali de wafakwa ngaphantsi kolawulo ngo-2019 nokuqhorheka nobomi ukuhanjiswa kweenkonzo ezingundoqo kubahlali. Kusenjalo iqela iGood yayizibethe emnqwazini zontathu iiwadi zaseGeorge ekukhutshiswana ngazo kunyulo lwango-2021. Oceba ababini baqeqela kwi-DA ngelixa omnye ebuyele kwiGood. I-DA ithabathele kuyo iwadi ezimbini yatsho izingomba izifuba ngokonyuka kwenkxaso yayo kuward 16 no-27 ephume emagqabini kubo. I-Patriotic Alliance ixhelelwe ithi igxeleshe ukohlutha intlaka emlonyeni we-DA eNtshona Koloni. Look how my people live here. Being neglected. We are the most in the Western Cape, but we get the least. And I'm saying it today, the Democratic Alliance must just die in the Western Cape so that the PA can rise.
iGood ifena mthanyana emva kokulahlwa lityala lokuba kumiswe unyulo yaphinde yakha phantsi isitya sigcwele kwiiwadi ezintathu kunyulo lovalo zikhewu eGeorge. Emva koqhushumbo lwenzeke eGauteng izolo make siqwalasela ubungozi bokukholelwa indaba ezingezizo i-fake news ngolwasemzini kuba abantu abaninzi bangalisebenzisa ke lithuba ukubhidisa abantu kumakhasi onxibelelwano. Apha estudio sinengcaphephe ye-social media usandile Hlangani sikwamkele emqadi. Ekhawutsho umbuzo ungazihlela njani indaba ezingezizo kuba izi i-fake news? Masibenzele umzekelo ngento eyenzeke izolo abantu. Amajelo endaba onke nokuba ngawaphi na whether siwabona ku social media okanye achaza okanye reporting news ngaloo ndlela abaripota ngayo. Kuye kwenzeka lento yokokuba abafuna ukuzibona sele bexolisa. So kuyanyanzeleka ukuthi lento kuthiwa zii-facts okanye ubunyani balento baripota ngayo bayijonge uba ivelaphi. So izolo nayo elijelo le-SABC lizibone likuleyo ngxaki. Sizibonile ezi ndaba abantu bayaripota ngazo kwi-social media kodwa kuye kwanyanzeleka ukuba sifowunele okanye siqhagamishelane nabantu abazaziyo ezi zinto. So ubukhulu becala sukuthi xa ubona into ku-social media ukhawuleze wabelane ngayo nabanye abantu. Loo nto ke izawuza kwii-family members abantu esibathembayo apha ezifemelini zethu nakwii-friends. Ubukhulu becala ke into eza kwenzeka wena xa uza kwabelana nge-fake news okanye ngendaba ezingezizo nabanye abantu sikhona isigwebo uthi usifumane ngenxa yaloo nto okanye ubhataliswe le nto kuthiwa yi-fine. Loo nto ke mkadi ithetha ukuthi nezinto enjengemiphanga mhlawumbi uva umphanga kwifowuni. Kule nto esiyitshoyo esithi kubalulekile ukuthi xa usiva lo mphanga lawo uqale uqinisekisa. Kodwa ke abantu zikhona ii-sites okanye ii-website esithi esiza kwabelana ngazo nabo. Ndiqinisekile uba ziyavela ngoku kwi-television zabo ukuthi xa uyibona loo nto leyo ingathi iyothusa ngawukhawuleze uyijonge kuloo website leyo. Ezo websites ezo ke ziyakwazi ukuxelela ukuthi inabo ubunyani okanye eli nqaku linabo ubunyani kwisini na. Kweli xesha siphila kulo ke le-social media alikho ixesha lokokuba amajelo endaba abe nalo ixesha lokuqinisekisa ezi ndaba kodwa kuyanyanzeleka kule nto benditsho ndisithi kunoba uzibone sele uxolisa kungcono uqale ujonge uqala ukuthi kwenzeka ntoni ngubani oripota ngale nto phambi kobana wabelane ngayo nabanye abantu. Camaga umqadi sithi shosho bekho umbodo omsingosi. Umbengo mthiya ucima umlilo bamlindile umakhumalo nemozulu kwamaphumulo eMandeni ekhaya Mandi eChulunca eNorthcrest eMphemba kwaNyamazane eKhonqeni eWitbank eMdantsane nakwilizwe ngokubanzi kamnandi.